Nii, tundub, et inimesi on tulnud veel juurde, et me saame ehk oma kõikidele toolidele istujad. Et nüüd ongi üks viktoriini küsimus, et kes pakub, et kui mitu tooli meil näitusel väljas on? Vale. Meil on selline näitus, et vahepeal on toole tulnud juurde, et mõni tuli oma tooliga kaasa. Et kes pakub rohkem? Natuke vähe. Vähe? 115. Vähe? Vähe? Ei. Natuke palju. Tegelikult vahepeal läks paljuks. Võtke sinna 100 ja 120 vahele. 116. Ja kutsumegi 116 siia, et on ka väikene kingitus. Et meil on tooli näitusega seotud ka selline ettevõtmine, et võimalus on endale siis soetada näituse toetamiseks siis magneteid, mille peal siis on nii Paide teemalisi pilte kui ka etnograafilisi pilte. Ja siit nüüd tulebki üks magnet, kus siis on näha pilt siis Rüütli tänavast, kus siis oli omal ajal värvimistöökoda. Et selline väikene kingitus. Ja Eha Tasang ühtlasi on ka üks siis meie näitusele tooli toojatest, sest kokku oli neid siis tänuväärseid inimesi või institutsioone kokku siis 33, kes siis on oma toolid siia välja toonud. Ja tõepoolest siis me oleme üritanud näidata toole alates siis algusajast, meil siis kõige vanemad toolid, üks on siin teie eeskohe, on siis pärit 1746. aastast, see on siis Riina Põldvee erakogust, linnapasin kuskil ka silmasin. Ja kõige vanem siis talupoja pink või tool on siis seal ka 18. sajandist. Ja vahepeal siis on tutvustamiseks välja pandud ka erinevad siis talurahva toolid, siis mõisate toolid, millest vast võibolla kõige silmahaistvamaid ja uhkemaid on siin teie ees. Et selle tooli lugu räägib seda, et ta on jõudnud siis siia tsaari õukonnast, tsaari perekonnast, siis Tsarskoe seloos. Ja selle siis on toonud näitusele Viljar Vissel, kes siis on ennistuskoda Kanut, üks siis osakonna juhatajaid, restaureerijaid. Võibolla kõige põnevam tool, mis võib näitusel väljas on siis selline jalutuskepp tool, et sellega siis on ringi käinud omal ajal siis Lehtse mõisaärra von Hoine ja kui ära väsinud, siis teinud ta selle tooli sedasi kenasti lahti ja selle jalutuskeppi ja saanud vahvalt siis sinna peale siis ennast siis toetada. Ja praegu toetub see kepp siis Mäo mõisast pärit lauakese juurde, mida siis ümbritse Prääma mõisast pärit siis sisustuskomplekt. Külje peal me näeme siis ka natukene Paidega seotud mööblit. Paide meistrid on siis tuntud oma hea mööblivalmistis oskuse poolest. Need toolid ja selle laua ning selle teise toolisi tuhke on teinud siis Prohvet Maltsveti poe Gustav Leinberg ja siin tooli või laua all on ka selle Leinbergi autogramm täitsa alles. Et see näitab seda taset, millise järje peal olid siis Paide tislerid siis 20. sajandi alguses. Ja pikalt oleme me taga ajanud siis roosilehega seotud pärandit, roosileht omaärne Paide kooliõpetaja. Tema valmistunud üks tool on allestanud sellele, et omaaegne Paide kunstiõpetaja siis Aliis Jänes võttis tooli kelgu peale ja viis selle ära lihtsalt koju. Muidu oleks see komplekt läinud sinna, kus ta praegu siis kas on või ei ole. Ja Järvamaa kirikutes on toole tagasi hoidlikult, aga üks selline omapärane ja põnev on siin väljas, see on Anna kirikust pärinud. Ja selle kohta on siis huvitav lugu ka juurde rääkida, et tool on siis nii-öelda lahti võetav, selle pärast, et kirikus olevad käinud ikka siis sellisega paha tegijad ka, kes mõnda asja endale kaasa ihkasid. Aga kui tool oli siis tükkideks võetav, et kirikume selle tükki koju sai viia, siis kaikis tooli ometi keegi endale ei taha. Ja teised pool on näha siis mõned kirjutuslaua toolide näited, selja taga siis veel Lutteri vabrik, mis läheb siis välja kuni siis sinna nõukogude aega. Ja tuntumate inimeste siis toolidest on meil siis väljas seal tool, mille peal on istunud siis Arvo Kukumägi, kui on siis tehtud filmivõtteid Esnas. Ning üks pioneer on meile sinna siis tulnud näitust valvama koos siis oma koolipingiga. Nii et kokku tulebki selline kenake rühm vahvaid toole. Ja taoline näitus on siis siin Raekojas juba kolmas, kus siis Järvamaa inimesed, Kesk-Eesti inimesed on toonud siis välja oma siis pärandvara. Et esimene näitus oli siis saanitekkide näitus,
teine näitus oli siis põllede näitus ja kolmas näitus on tooli näitus. Ja tooli näitus jääb siis avatuks kuni 14. detsembrini ja avatud on ta siis tööpäevadel ja külastamisvõimalus on siis hommikul kella 10 kuni kella 4. Ja järgmise nädala laupäeval tuleb meile siis küll aga selle tooli omanik, ära Viljar Vissel, kes siis peab loengu teemal, kuidas siis vanat ja põnevat mööblit siis koduses majapidamises nii säilitada, et ka teised põlved seda tulevikus näeksid.